Болатбаев Магомет, ол, неме, Алиев Ракай, неме зат, ма ол Микаянны жашы бла бирге ишлеп тургъанды, Гаджаев Мухажир деп. Авиаконструктор. Мындан делегация баргъанда Хрущёвгъа тюбетирге ол да болушханды. Микаянны жашына айтханды, атанг бла бир сёлеш, секретарь, делегация келсе, Хрущёвгъа тюбетирге бир болуш деп. Ол да болушхан бир жанындан. Андан сора баргъанла делегацияла. Сора книжка чыкъгъанды да, «50 лет возвращения» деп. Анда ол сёлешгенлери, Гюрзейланы, Таубийни затны, Нурзуланы затны бары жазылып туралла. Ай, сизде быллай адамла бар эселе, къаллай бир деп соргъанда да бир 80 тысяч чеберекден да, 50-дан да аз болгъанбыз бери къайтханды да, аллай аз миллетге уа мында табыллыкъ орун деп, сора мында иймегенле да, кеслерини эллерине ийгенле. Сора юйлеригизге кирирге жокъду. Сизни аллай правагъыз жокъду, жангыдан ишлегиз деп. Сора хар ким мыллыкларын атып, кими саман этип, кими ма дорбунлагъа затха кирип тура эди миллет. Дорбунлагъа. Сора чыбыкъчыкъла ташысала эшекле бла, аланы сыйырып, чегетни кесмегиз деп, мол, мол къыйынлыкъда дагъыда, дагъыда юйле ишлеп, эрлай жашап, немеде, ну, ол сагъатда аллай политика болгъан. Энди тау элле жукъгъа кетмезле, былай ары тюзге жайылыгъыз деп. Ол политикада бир жанында неге болгъан? Ол Чапаевский, неме, дагъыда Холодногорский элле, жангы элле къуралгъанла. Ну, бир жанында ол неге болгъанлыкъгъа. А бир жанында ол бир дувутчу къарт. Кипкеладан энди ауушханды, жаннетли болсун. Кипкеланы Ибрахим болду дейме. Дувутха барама да. Къарт атам дувутда тургъан. Къарт анам. Сора анда болгъан юйчюкле чачылып, анда-мында бир юйчюк. Сора къартха айтама. Ай, грузинле чачхан болурла муну анасына. Грузинле чачхан болурла дейме. Огъай, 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 жаным. Грузинле чачмагъанла. Биз бир тёрт юй болуп, Черкесскийде бир полуторка деп болгъан сагъатда. Аллай бир машиначыкъгъа жюкленип, хапчюгюбюз да къандан жокъ дейди. Дувутха тебиреп тургъанлай келди, дейди. Къайры барасыз? Дувутха. Дувутну жапханбыз, бармайсыз ары. Сора ол кёчген жерибизге барып, былай бир кесекчик жашаргъа, дагъыда дыгалаш этебиз да, бир-эки машиначыкъда кечебиз да келебиз, дейди, дувутха. Сора бир ыйыкъдан келген этелле, дейди, ол адамла. Не келгенсиз бери? Сизге бери келигиз демеге керек да. Сора да былай-былай дейбиз да, сора арлакъда сёлешгенлери да эшитеме, къарт айтады. Аллайым, была бирем-бирем бери жыйылып къалгъан тебирегенле. Чачдырыргъа керек юйлерин деген эди. Сора андан бир ыйыкъдан дейди, бир эски тракторла, бир тягачла, бир тросла келди, дейди. Ол юйлени, дейди, барын ол илиндирип, тёнгертгеледен чачдырып атлайды барын. Сора ол биз болгъан юйчюклени чачдырмадыкъ, дейди. Андан бери тёрт-беш юйчюк эди да туралла. Къалгъанларын кесибизге чалгъанла, дейди. Ай, музей под открытым небом болуп тургъан. Аллай эди. Сора Хурзукда 300 жыл болгъан гюрбежи бар эди. Сууну юсюне салынып тургъан. Ныгъыш дейле, былай кюннге олтурсала къартла. Къартла олтуруп. Тамам эски, эртде къалгъан. Аны да бир сельский советни тамадасы, ну, жангылама этген, ол да аны чачды. Да не затха керек? То есть, ол исторический. Сора эришни тирмен болгъан. Тирменни да чачдыргъанла. Ну, не затха керекди эски затла деп. А эски затланы да сакъларгъа керекди да. Историябызда.